Vinaka vakalevu ni na vakalougatataka tale ga na veika e soli na siga nikua, me yaga kina na nomuni cakacaka, me suka na yalo vei kemuni. Vinaka vakalevu na rogoca neimami masu. Kei masu kerea tiko na veika kece ga oqo, ko i Jisu na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na sere, sa kena gauna ga meda na vakarau sarama kina e dua na drama lekaleka mai vei ira na marama tina. Kerea ga na matasere ke rawa ni dua toka na sere dau waraka tiko kina na nodratou vavarau na drama. A yaco e dua na dausigalevu ena vanua ko Juta ena gauna era a veiqaravi tiko kina vei ira na Isireli. Na gauna era veiliutaki tiko kina na dauveilewai. A mani biu vanua kina ka lako ki na vanua ko Moapi e dua na kai Peceliema e Juta, ko Elimeleki kei Neomai na watina, kei rau na luvedrau cauravou ko Maloni kei Kilioni. Matai saka ni wasewase, na dausigalevu mai Peceliema. Kemudou na noqu matavuvale, sa tu oqo na dausigalevu ena vanua o Juta. Ia na noda vanua oqo o Peceliema, sa dodonu me kune kina na vuata vinaka sara. Sa sega ni dua na ka e kune kina, sa kuvu ga na qele. Isa, Elimeleki na watiqu. Sa vo wale ga oqo e dua na iluku sila kei na waiwai me rauta wale ga na siga ni mataka. Sa sega tale ni yaga me datou tu eke. Ni mataka tou sa na biuta kina na vanua oqo. Na vanua oqo na nodra vanua na noda qase. Tou sa na qara e dua na nodatou itikotiko vou ena vanua ko Moapi. Tamaqu, ena qai caka vakacava na luve ni lami au a kauta tu mai na veidelana? Au a rogoca na nona tagi. Niu lai vakaraica ena loma ni veiwa vakavotona, isa, au raica na tinana ni sa leqa tu. Isa, sa ra leqa na qele ni sipi. Sa sega na co ena nodra loma ni bai. Isa, ina luvequ, e sega ni rawa ni datou na kauta kece na qele ni sipi oqo ena gaunisala balavu oqo. I Ratu, au sa kerekere me datou sa kerei ira na wekadatou me datou sa lako me tou vakavulici ira oqo. Sa na itavi tiko na itacimu o Poasa me na vakaraica tiko na nodatou itikotiko mai Peceliema. Dou lako mai me datou mai lako. Ena tiko vata kei kedatou na Kalou me yacova na ivakataotioti. Sa lako ko Elimeleki. Sa lako ko Elimeleki me tiko mai Moapi ena vuku ni dausiga kei na watina mai, a sa vo ga ko koya kei na luvena tagane. A rau sa me rau e le rua na yalewa ni Moapi, a ratou sa tiko mai kea ka yabaki 10. Ia sa yaco me rau mate ruarua na luvena tagane, ko Maloni kei Kilioni. A sa vo ga o ratou na veivugoni. Me vaka sa tubu vakalevu na leqa ni dausiga ni vanua, sa mani nanuma o Neomai me sa lesu ki na nona vanua ko Peceliema. Ni sa rogoca ko koya sa talevi ira na nona tamata ko Jiova, ka sa solia na kedra kakana. Isa, kemudrau na luvequ. Sa mate na watiqu, keirau tale ga na dui watimudrau. Sa dodonu vei au meu sa biuta na vanua o Moapi, ka meu sa lesu tale ki na noqu vanua o Peceliema. Au a rogoca tale ga ni sa talairawaraiti ira na nodra tamata ko Jiova, ka sa solia tale ga vei ira na kedra kakana. Sa oti oqo e 10 na yabaki na nodatou tiko marau ka tiko vakacegu tale ga. Drau lako na luvequ, Drau lako, drau dui lesu tale na vale nei dua tinamudrau. Kau na cakava mo na mosoti Jiova me na caka vinaka vei kemudrau ena veigauna kece sara. Baleta ni drau dau caka vinaka vei rau na watimudrau, vaka tale ga kina vei au. Kau na mosoti Jiova me na dau solia vei kemudrau na vakacegu, vaka tale ga kina vei rau na dui watimudrau. E segai. Keirau na lako vata vakaidina vata kei iko ki na vanua e nodra na kai nomu. Segai kemudrau na luvequ. Drau lako, na cava drau via muri au kina? Drau lako. Au na sega tale ni vakaluveni baleta niu sa qase mai. Se cava? Ke na tiko vei au e dua na gone me gone tagane ke sa na tiko tale na ketequ, e cava drau na waraki rau li me rau cauravou? Au sa qase mai, au na sega ni rawa ni vakawati tale. Drau lako, baleta niu sa rui rarawa vakalevu vei kemudrau ena vuku i Jiova na noda Kalou. Drau vakacegu, au sa lako, drau moce. Isa Ruci na luvequ. Sa lako na karuamu o Oripa. Au nanuma mo sa na lako tale ga mo sa na muri koya. Au kerea mo kakua ni cikevi au meu lako, se meu muri Oripa, niu na tiko vata ga kei iko. Ena vanua ko na lako kina, au na lako kina. Na kai nomu ena kai noqu. Na nomu Kalou ena noqu Kalou tale ga. Na vanua ko na mate kina, au na mate kina, kau na bulu tale ga kina. Me cakacaka vaka oqo vei au ko Jiova, ka me vakavuqa tale ga, vakavuqataka tale ga. Ia, kevaka e dua na ka me tawasei kedaru, na mate duadua ga. Ai. Kemudou. E dua e lako tiko mai oqo. O Neomai beka se segai? O, e rua na vulagi rau lako sara mai vakayawa qo. E sega ni vulagi. Ia o Neomai e gole tiko mai kei na goneyalewa ni Moapi. Kemudou na lewe ni koro, dou kakua ni vakatokai au o Neomai, niu sa dau marau. Dou vakatokai au o Mara, niu sa dau rarawa vakalevu. Ni sa caka vakararawa vei au ko koya na kaukauwa. Au a sinai tu ena gauna au a lako yani, ia niu sa lesu mai, au sa lako lala mai. Ni sa vakalesui au mai o Jiova, a sa vakararawataki au o koya na kaukauwa. Dou yalovinaka, meu bau tomitomi tale ga yani ena nomudou loma ni veiwere. Sa vinaka, mo raica vinaka tiko ga na vanua keitou tatamusuki tiko kina. Mo muri keitou tiko mai. Me tiko ga vei kemuni ko Jiova. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova. O cei na goneyalewa oqo? Na goneyalewa saka ni Moapi, ka rau lako vata mai kei Neomai. Sa mai tomitomi tiko o koya i ke ena mataka me yacova mai na gauna oqo. Mo rogoci au, luvequ. Raica, tomitomi tiko ga i ke, kakua ni lako tani. Raica tiko na vanua eratou tomitomi tiko kina na goneyalewa oqo, tiko ga i ke. Kakua ni vamuri ira na vo ni goneyalewa tale eso, tiko ga vata kei iratou na goneyalewa oqo. Au sa vakaroti ira tale ga na cauravou me ra kakua ni tarai iko. Au sa tukuna vei ira, kakua ni dou tarai Ruci. Kevaka ko sa via gunu, laki gunu ga mai ena saqa era sa vakarautaka tu na cauravou. Kakua ni madua. Isa, ena vuku ni cava kau sa kua ni loloma kina e matamuni, mo ni nanumi au kina na noqu turaga, sa yalewa ni vanua tani? Era sa tukuna kece ga vei au na levu ni ka vinaka ko sa cakava vua na vugomu ena gauna sa mate kina na watimu. Ko biuti tamamu mai kei na tinamu kei na vanua ko a sucu kina, ko sa mai tu ena vanua oqo. Me sauma na nomu cakacaka ko Jiova. Ia me vakayacori sara na kena isau mai vei Jiova na Kalou ni Isireli, o koya ko sa mai vakararavi tu ena ruku ni tabana ena vanua oqo. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. Meu kua ni loloma mada e matamuni, noqu turaga, ni kemuni sa vakacegui au, ka vosa vakayalovinaka vei au na nomuni vada. Ia kau sa sega ni tautauvata kei na dua na nomuni vada. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. Na vula o Me e vakairogorogo toka ena itukutuku ni noda vanua. Na ika11 ni Me ena 1884, e kasaraki kina na matasawa mai Nasilai na waqa na Siria, ka vakavodoki tu mai kina e lewe 497 na wekada na Idia, ka ra kau mai ena ilakolako vakaQirimatia ena noda vanua. Eratou veivueti ena matasawa oya ko ira na wekada mai Nakelo kei Rewa ena nodra vakabulai mai na waqa oya na wekada. Na ika14 ni Me na 1987, na matai ni vuaviri ka vakayacora na mataivalu ena noda vanua, ka vaka me sa vakilai tiko ga oqo na mosi ni veivakamavoataki e yaco kina ena noda bula veimaliwai na kawa tamata e rua, o ikeda na iTaukei kei ira na wekada na Idia. Ia na ika19 ni Me na 2000, a vuaviritaki kina, vuaviri na lewe ni vanua, ka sa tatara tiko ga oqo na kena mavoa kei na kena revurevu ena noda vanua. Eda sa bula tiko ena dua na musu ni gauna sa mavoa vakalevu kina na noda bula vakaveiwekani. Sa mavoa na bula vakamatavuvale. Levu na vakawati era sa veibiu. Sa levu na marama era sa vakamavoataki ga ena loma ni nodra bula vakawati. Sa levu na gone era vakasaurarataki ena loma ga ni nodra veivuvale. Na waigaga ni veivakamatenitaki kei na itovo ni veivakasaurarataki kei na veivakamatei sa vakayacori tu ena noda vanua. Ia na ika14 ni Me na 2023, a mai vakarautaka na Lotu Wesele e dua na cakacaka ni noda buli veiwekani vou tale kei ira na wekada na Idia, ena nodra mai soro na iliuliu ni matanitu vei ira na wekada na Idia ka ra vakamavoataki ena vuaviri ni 1987. Ena rua ki na tolu na yabaki sa oti, eratou a tovolea na tabacakacaka ni mataivalu me ratou qarava na cakacaka ni buli veiwekani ena loma ga ni vuvale vakamataivalu. Na ulutaga na Siga Tabu ni Tina ena yabaki oqo, meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Ia na iulutaga ni drama e vakarautaki tiko vei keda ena yakavi edai, ko Ruci na vulagi mai Peceliema. Au tovolea meu vakamamautaka vata na vakasama e rua oqo ena iulutaga, ko Ruci na idusidusi ni tamata vakabauta e kacivi me vueta ka vakabula na Viti mavoa eda donumaka. Ruth is a good mentor for believers who are called to rescue and heal the wounded Fiji that exists today. E dua na nodra dausigalevu e tara na vanua ko Juta. A vale qai vakaca sara na nodra bula mai kea. Ia na vuvale nei Elimeleki kei Neomai mai Peceliema, e rau a qai vaqara bula ki na vanua ko Moapi, ena vuku ni dausigalevu ka tara na vanua ko Juta. E gole mai na vuvale oqo ka rau mani qai mai vakawati kina na luvedrau tagane, na yacadrau ko Maloni kei Kilioni. E dua e watina ko Oripa, ka dua e watina ko Ruci. E rau marama ni Moapi, e koto ena tokalau ni waituimate. E qai mai kuria na mosi kei na rarawa ni lauqa oya na nona mai mate o Elikena ka rau na luvena tagane ruarua ena vanua ko Moapi. Sa qai vo ga ko Neomai kei rau na vugona yalewa. Na dausiga e dusia tiko na mavoa ni bula vakayalo ena nodra veiwekani kei na Kalou. Sa mavoa tale ga na nodra bula vakamatavuvale. Sa levu na bula ni veivakamavoataki ena vanua, ka sa tarova na Kalou na uca ni veivakalougatataki ena dela ni vanua, ka sa vakavuna na dausiga. Sa kaciva tiko na bula ni veivutuni, ia e sega ni veivutuni rawa ko ira na Juta. Na bula nei Neomai e yaloyalo ni vanua ko Peceliema. Sa vakamavoataki vakaca na nona bula ena vuku ni dausiga. Sa biuta tu mai na nona vanua ena dua na gauna ena ilakolako ni vakasaqara na vakacegu ki na vanua ko Moapi. Ia e qai kuria na rarawa kei na mavoa ni yalo i Moapi ena nona sa mai takali tale ga na watina ko Elikena. Sa tu ga na nona vakanuinui vei rau na luvena tagane ni rau na qaravi koya. Ia e rau qai mai kau laivi tale ga na luvena tagane ruarua oqo, sa qai kuria ga na mavoa ni bula ni marama oqo. Sa vakanananu ko Neomai me sa lesu ki Peceliema, ia na ilakolako oya sa dua na ilakolako mosimosi dina ki na yalo i Neomai. Sa kaya ko koya vei rau na vugona me rau sa lesu ki na nodrau vale, me rau kakua ni mai vakaivotavota ena mosi e colata tu oya ko koya, ka sa me nona duadua ga. Oya na irairai dina ni loloma vakatina ni nanumi rau na vugona yalewa. Sa lesu ko Oripa, ia sa qai kauwai na yalo i Ruci vua na vugona ko Neomai, ena nona sa nanumi koya ena rarawa kei na mavoa ni yalo sa tarai koya tu. Ia o Ruci e sega ni kai Juta, ka sega ni lotu na marama oqo. Ia, ena nona kauwaitaka na mavoa ni bula sa tarai Neomai, sa tu cake na marama oqo ko Ruci ena nona vakabauta me sa vueta ka vakabula na mavoa kei na mosi e dreketa tu ko Neomai. Kaciva tiko na Kalou na bula ni dua na marama, kai matanitu tani, sega ni lotu, ia e sinai tu ena nona bula na loloma titobu, ena nona kauwaitaka na mosi, na rarawa, na mavoa ni bula e tarai ira tiko na yada, na malumalumu, na biliraki, vakalolomataki ena vanua oya. Qai vakarautaka na tagane ko Poasa e dua ka susugi koya tale ga na tinana ka tukuni ni marama dautagane, na yacana ko Reapi. Marama ni Jeriko, a vakabulai rau na yamata ni Isireli ena ilakolako ni kena kabai na koro ko Jeriko. E keveti o Poasa tu e dua na yalo e dua na marama, a mavoa tale ga na nona bula ena vuku ni nona dau dusi ka vakalewai tu mai vei ira na wekana. Sa rauta me kauwaitaka tiko Poasa na bula ni marama ko Ruci ni kai matanitu tani. Baleta koya tale ga e vasu ni kai matanitu tani. Sa sota vakavinaka na yalo ni veikauwaitaki oya, ka dolava se caramaka na veivakabulai ni Kalou vei Jisu Karisito, na kawa i Tevita, ka vu mai na vuvale oqo. Na dra i Jisu tale ga e tu kina na dra ni kai matanitu tani. Na vakasama bibi eke, na noda raica ni vagataka na Kalou na bula mavoa, bula beci, na bula ni yada, na bula ni biliraki, na bula ni vulagi se kai matanitu tani, me sala ni kena vakatakilai na loloma levu ni Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Dolava na vakasama ni loloma levu ni Kalou e sega ni yalani vei ira ga na Jiu, ia sa dolavi tale ga vei ira na kai matanitu tani. E sega ni yalani wale ga vei ira na lotu, sa dolavi vei keda tale ga na tamata biliraki ka dau beci se vakasewasewani voli. Meda sa vuli mai vei Ruci ena noda kauwaitaka tiko na noda vanua ena yaloqaqa kei na vakabauta dina, meda maroroya ka semata na veiwekani sa mai mavoa tu ena vuku ni veika eda lako curuma. Ena imatai ni vola i Ruci na kena wase, tikina e 16, vaqo na nona vosa: Kakua ni cikevi au meu laivi iko, ka meu lesu meu kakua ni muri iko. Niu na lako ki na vanua ko sa lako kina, io na vanua ko na tiko kina au na tiko kina. Ia na kai nomu era na kai noqu, na nomu Kalou tale ga ena noqu Kalou. Sa tu cake ena qaqa na marama oqo me vakaraitaka na nona vakabauta me maroroya na vanua ka vakamavoataki vakalevu sara. Ia sa qai cakacaka vata kei Poasa e dua sa vakatakila na yaloyalo ni loloma ni Kalou ena nona basuraka na ilati ni veitawasei e tu ena lawa i Mosese me baleti ira na Moapi. Oqo na iyaloyalo ni loloma levu ni Kalou, ka sa rui rabailevu sara ga. Sa gadrevi meda tu cake vata ena qaqa na vuvale vakabauta, ena noda tara cake tale na noda vanua, ena kena vakaleleci yani na loloma titobu ni Kalou vei ira kece ga na tamata, se draki ni bula cava era tu kina, meda vueti ira mai na mosi, nuiqawaqawa, rarawa, kei na mavoa ni yalo e tarai ira tu. Na vanua era tu kina na tamata mavoa, biliraki, malumalumu, na vakasaurarataki, oya na vanua meda vakaraitaki keda kina na tamata vakabauta. Na veika e tara na bula nei Neomai sa iyaloyalo ni veika e tarai Viti tu edaidai. Ka sa gadrevi vakalevu na bula ni vakabauta dina vakai Ruci kei Poasa me rawa ni vakaleleca na vakacegu ni Kalou ki na Viti mavoa sa tu oqo. Me noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena Siga Tabu ni Tina na 2026. Ni bera ga ni laga na iotioti ni sere, solia tiko ga dua na gauna vua na turaga na talatala veivuke. Ni bera ni na qai tini tiko na noda soqoni ena yakavi edai. Tiko na radini qase levu vakacegu. Tiko tale ga na itokani vakaradini talatala. E tiko tale ga na liuliu ni veitokani marama ena loma ni valenilotu mai na qo na Centenary. Ni tiko na tinai keimami na lewe ni veitokani ni marama. O ni veiqaravi tiko ena siga taucoko nikua ena loma ni nodatou valenilotu. Lotu cake tiko ena yakavi nikua ena vukudra na turaga na qase levu vakacegu, na turaga na italatala qase, veitacini vakaitalatala, vukudra na qase na ivakatawa ena nodatou valenilotu, vukudratou na qase vitu ena nodatou veiyasa ni koro, ena vukudra tale ga na luvemuni, na cauravou, na goneyalewa, ira na isolisoli, me keimami vakaraitaka na neimami vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi ena siga nikua. Keimami sarava tiko na kemuni rairai. Keimami ra vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona veimaroroi kei na nona veituberi ena nomuni bula, ena kena qaravi rawa na itavi ena siga nikua. Vakavinavinakataki vakalevu tiko na macawa vinaka e lako curumi kei na kena veiyatu lesoni eda veibulugoci tiko kina ena loma ni noda veimatavuvale. Sa ka levu tiko na marau, na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na veisusu. Vinaka vakalevu na nodra qaravi tiko na veimatavuvale ena loma ni nodatou valenilotu na Centenary. Na macawa oqo, au sa oti 19 na yabaki, au sa qai lai taleva tale tu na kena ibulubulu na marama na tinaqu. Bulu tiko na vuli talatala mai Davuilevu. Se qai matai beka se karua ni yabaki noqu tiko na vuli talatala. Noqu principal tiko na turaga na qase levu vakacegu era dabe tiko na yakavi nikua. Qai kerea koya vei na qase, e, keu sa mate me lewe bulu toka ga e vuli talatala. Baleta ni sa mai vakananumi na nona vuli talatala o Oni. E vakatoka ya na nona kerekere. A mani yaco na nona kerekere. Siga Vakaraubuka, au lai raici koya tu. Ni sa maki na kena ibulubulu. Au biu, au cabora dua na masu ni vakavinavinaka. Dua na tina tale ga au vakadinadinataka, keitou vakadinadinataka vakaveitacini na vinaka ni nona veisusu, nona veiqaravi ena loma ni vuvale. Susugi na qase, qaravi na qase vakavinaka ena cakacaka vakaitalatala, keirau cabe e rua na luvena ena cakacaka tale ga vakaitalatala. Eratou cabe e tolu na ganequ ena cakacaka vakaradini talatala ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. O ni veiqaravi tiko na siga nikua, e cici sara tiko vaya na noqu vakasama, noqu vakanananu. Vakavinavinakataki tiko na Kalou. Kerei keda na lewe ni lotu e Centenary, da vakaraitaka mada ga dua na noda vakavinavinaka ena dua na noda vakasausau. Da vakavinavinakataki ira tiko kina na tinada ena nodra vakaitavi tiko ena siga taucoko nikua. Au sa nuitaka tiko vei kemuni na marama ni yalodina tiko ga na nomuni itavi. Ni raica tiko na Kalou. Baleta o koya duadua ga na inuinui. O koya na itakele ni veika kece ga. Se cava na ka o ni lako curuma, ni marau se o ni rarawa, e tiko na kakana mai vale se o rai, e ka bibi meda raica tiko ga na Kalou qo, baleta na Kalou qo sa rui vinaka vakaoti ena noda bula ena veigauna sa oti, ena siga nikua, ena vinaka tiko o koya ena veisiga ni mataka. Au mai tucake tiko ena vukudra na turaga na qase levu vakacegu, turaga na italatala qase, veitacini vakaitalatala, na qase na ivakatawa ena nodatou valenilotu, vukudratou tale ga na qase e vitu, ra tiko na turaga na nomuni lewe ni liuliu vuvale, ira na luvemuni, lewe ni mataveitokani, vaka tale ga kina vei ira na lewe ni Sunday school. Meu cavuta e vica na vosa meu vakavinavinakataki kemuni kina na itavi ni qarava na siga nikua. Sa vaka saka tiko ga na kena levu. Ni na laga oti ga na iotioti ni sere, au na qai sureti ira tale tiko na turaga na italatala veivuke me ra na mai vakasukari vei keda e dua na sere ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. 173 ni sere. Sa laurai, sa sureti keda meda sa tu cake me tini kina na noda veiqaravi vakayalo ena Siga Tabu bibi edaidai. Ka talei, ka marautaki. Ka uasivi. Ka rekitaki vakalevu. Ka cecere, ka dokai. Na bula ni lako vata kei kemuni na Kalou. Ka kamikamica, e gasagasa kina na bula. E talei kina na bula ni saravi. Dina vei keimami na sere mai cava kina na Siga Tabu ni tina edaidai. Oya ni keimami lako vata tiko kei kemuni. Keimami vakarokorokotaka tiko na Kalou na nodra bula na marama na tinai keimami. Keimami vakarokorokotaki kemuni na nomuni veikacivi, nomuni veidigitaki, nomuni veiniutaki na Kalou, kei na nomuni veivakatikori na loma ni veimatavuvale era kacivi kina. Dela ni yavu era vola kawa bula kina. Soqosoqo lotu era lewena na ivavakoso lotu. Keimami sa marau, keimami vakavinavinaka. Keimami lagiti kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nikua ni sa mai cava na Siga Tabu ni tina. Vakadua ena veiyabaki. O cei li e kila? E rairai ni Siga Tabu ni tina ena bai ka tu mai. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni o kemuni e tu ena qeteqete ni ligamuni na neimami bula, na neimami lakolako. Keimami marautaka na nodra vakaitavi ena siga nikua. Sega wale ga na valenilotu kei na Centenary, na valenilotu ena veiyasai Viti kei Rotuma. Keimami vakarokorokotaka na Kalou na nodra bula kei na itavi kei na igu kei na yalo, na yalo dina o ni biuta na lomadra me ra veiqaravi kina ka veisusu na veimatavuvale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na tinai keimami. Ira era bula tiko na siga nikua, o ira era sa liu yani, era sa moce yani ena nodra ivakavakacegu ni sa cava na veiqaravi e vuravura. Ia sa tu na mawe ni nodra veiqaravi, nodra veisusu, nodra yalodina. Sa vakuria tiko ga kina na veiqaravi me yacova na siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na marama tina na valenilotu oqo na Centenary. Vinaka vakalevu na itavi era qaravi keimami kina mai na mataka, na sigalevu kei na yakavi. Keimami sa masulaki ira na Kalou ni vukei ira. Me vaka na drama keimami sarava ena yakavi nikua. E levu na beka na ulunivanua era na lako curuma, levu na veiqa kilo era na sirova. So na gauna ena veisau na matanicagi ena voravora. Keimami sa vakanuinui na Kalou ni na raici kemuni tiko ga na inuinui, na ivakadei, na ivakaukauwa, nodra bula kei na nodra veiqaravi. Ni vakalougatataka na Kalou na nodra bula. Ni vakalougatataka na nodra cakacaka. Ni vakalougatataka na nodra veiqaravi. Ni vakalougatataka na Kalou na liga ni veisusu. Keimami sa vakanuinui na Kalou ni na lako vata na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Me mana, me sau, me vuavuai, me tubu na Kalou. Me vakalougatataki na liga ni nodra veiqaravi na marama tina. Vakalougatataka na Kalou ni mai cava neimami lotu, sa tu tale matai keimami dua na macawa vou ni qaravi itavi. Keimami sa kerea mo ni liu tiko ga na Kalou. Keimami muri na nomuni tamata. Levu ira na tinai keimami era sotava na dredre na siga nikua. So era davo na idavodavo ni tauvimate, so era mavoa, so era bikai. Turaga ni yalololoma, ni tara, ni vauca na nodra mavoa. So e cegu taro na Kalou na nodra ilakolako na siga nikua. Kemuni na isau ni taro vinaka duadua, na solia na vakacegu ena kaukauwa ki na nodra bula ena yakavi ni siga nikua. Sa vakalougatataki keda vata ko Jiova, e yalololoma vei keda. Me sa vakanamata vei keda ko Jiova, ka solia vei keda na nona vakacegu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na vakacegu i Jisu Karisito na Luvemuni, na veituberi, na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa nodra tiko na tinai keimami ka neimami kece edaidai, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Na ka da vakavinavinakataki ira tale na tina, kerea meda vakasausautaki ira. Vinaka vakalevu kemuni na tinai keimami ena vuku ni itavi sa mai vakacavari kina na nomuni Siga Tabu ena yakavi nikua. Veitalai tiko ga mai na turaga na Tuirara. Sa ra vakarautaka tu na ivavakoso e dua na waikatakata mo ni na lai vagataka. Suka na noda lotu ena yakavi nikua. Kena levu saka.